Привіт, я Філ. Для кращого сприйняття слова англійською мовою диктор буде повторювати двічі. За бажанням, ви можете повторювати вголос разом з диктором. Давайте почнемо. Вівця. Sheep. Sheep. Баран. Ram. Ram. Корова. Cow. Cow. Бик. Bull. Bull. Теля. Calf. Calf. Кінь. Horse. Horse. Коза. Goat. Goat. Свиня. Pig. Pig. Кабан. Boar. Boar. Віслюк. Donkey. Donkey. Індичка. Turkey. Turkey. Гусак. Goose. Goose. Качка. Duck. Duck. Кролик. Rabbit. Rabbit. Півень. Rooster. Rooster. Курка. Hen. Hen. Кішка. Cat. Cat. Собака. Dog. Dog. Черепаха. Turtle. Turtle. Морська свинка. Guinea pig. Guinea pig. Папуга. Parrot. Parrot. Щур. Rat. Rat. Кінь. Horse. Horse. Тхір. Ferret. Ferret. Хом'як. Hamster. Hamster. Песчанка. Gerbil. Gerbil. Шиншила. Chinchilla. Chinchilla. Змія. Snake. Snake. Їжак. Hedgehog. Hedgehog. Павук. Spider. Spider. Золота рибка. Goldfish. Goldfish. Канарейка. Canary. Canary. Равлик. Snail. Snail. Хамелеон. Chameleon. Chameleon. Бджола. Bee. Bee. Феник. Fennec fox. Fennec fox. Питон. Python. Python. Ящерка. Lizard. Lizard. Удав. Boa. Boa. Мініпіг. Mini pig. Mini pig. На цьому наш урок підійшов до кінця. Якщо вам сподобалося, ви можете поділитися роликом з друзями, поставити лайк або підписатися на канал. Побачимося в наступному відео.